Halleluiah. Ka birthday hong bawlsak in ah, nungkum USA ka va pai a, Dallas a te in hong bawlsak in ah, tun hih lai-ah pawlpi tawh nei khawm cih pen angtang kisa mahmah ing. Kei a din zong thupha sanhuai, mi tampi takin khutbetna i kam tawh, mi khat in i kam tawh thupha hong pia cih pen zaza ka let khan khat ahi ve. Halleluiah. Pawlpi vang khat zong om ahih manin ah, pawlpi i Topa hong ompihna pawlpi vang khat zong tuni-in kei a ngah kha suakin, pawlpi mi member mi kim in zong thupha hong pia in khutbetna tawh hong muak in ah, upate siate i itna zong ngah kha ka hih manin ah, angtang kisa mahmah ing ei. Halleluiah. Topan pawlpi thupha hong piaksak ta hen. Mimal kim pawlpi sunga member khempeuh Topan thupha hong pia nge ta hen. Na maban limci ngiat ta hen. Nasepna khempeuh lawhcinna om ngiat ta hen. Halleluiah. Kim le pam, mat le hen panin zong suahtakna Topan hong pia ngiat den ta hen. Ama ompihna na tungah hong kilang den ta hen. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ne le guai. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Lungdam ing. Kawlgam panin ah sap theih ding zong mi tampi tak a om hi lel ngel in ah, ahi hang kei upate siate le pawlpi mite hong ngai in, nunglamin khatvei hong bawl in ah, tua a nihveina hi in ah, kiho in ah tun Pasian hehpihna tawh sun li suak ve maw? Nitak li Topan hong zosak. Topan minthanna tang ta hen. Hih bang sungah zong thusia lasia khat zong piang thei. A tuahsia accident khat zong piang thei lua tu hun pen. Ahi hang hih sungah bangmah zakha lo in ah, suakta takin ah lungdamna thu gen thei. A tawp dong hih bangah lawhcinna hong pia, gualzawhna hong pia. Online ah zong mi tampi takte in zong ka nang a hih cin teci panna tampi tak za ing. Aussie hi ta leh, USA te hi ta leh, hih sunga te hi ta leh, Kawlgam a te hi ta leh, tampi tak report ngah hang in ah, Topan i pawlpi zong hong ompihna lim khat in zong tuat ing maw? Halleluiah. I Pasian tungah i lungdam khut beng ziahziah ne le guai. Halleluiah, halleluiah. Khut lam ton in ah, Topa aw, ka lung uh dam lua hi, ci ngaungau ne le, khat, nih, thum. Topa aw, ka lung uh dam lua hi. Topa aw, Topa aw, ka lung uh dam lua. Khutbetna Topa pia ziahziah ni. Paukhiatna pen thupi mahmah mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ciangin ah, pawlpi in ah, biakinn a dingin ah sumpi hong donsak in ah, tua zong nakpi takin ah lungdam phapha ing. Ka tun ciangin zong khua ciahto dinga teci a na pang ding hi in ah, a banban in ah nasia takin ah na na pulak ding hang a, Ngen Nung Tuiphum pawlpi i tangthu ah a na pa ding hi. Tua hi, tua ahih manin ah biakinn kong hon ciangah Jubilee laibu a kibawl ngiat ding hi in ah, tua hi in ah tangthu lut khat suak ahih manin ah nakpi takin ah angtang in ah lungdam ung cih zong hong pulak lailai ing ei. Halleluiah. Lungdamna tam. Tua ahih manin ah, tuni tak in pen bang gen ding hiam cih leh, i tawp ni ding ahih manin ah, Khristian nuntakna a cih tua gen nuam ing. Hih Khristian nuntakna i cih ding ciangin ah, batate a le Khristiante a tua na theih phot kul. Tua i khen theih ciangah tapidaw nuntakna a cih, Khristian nuntakna, Khrih ah tetta a cih tel pan thei ding na hi ve. Aina. Amen. Amen. Lai Siangtho ka sim ma in ah tua thumapi in ah hong gen ning. Batate a biakna thu i cih pen a panpah hi ing in ah, biakna thu i cih pen tua hih lai-a na gam neite uh inntekte in zong, amau zong bata khat mah nei ahi ve. Aina. A min in lo dah ni, lai-ah kiten ahih teh. Amau biakna ah zong pen mi thah khuan hong lo, numei pasal mawhna bawl khuan hong lo, gitloh gamtat khuan hong to lo, a sia bawl ding peuhmah amau zong a hong hi tuan lo ahi ve. Aina, ei kiang lama Kawlgam a te nangawn zong tua bangmah, bata Khristian ahi lo, bata dangten zong pen mawhna bawl nading peuhmah a hong khat zong om lo. Tua ciangah mawhna bawl loh pen Khristian, Khrih a tetta hi lo ahi ve. Batate a ahi ve. I telna. Hei, mi that lo ding, numei pasal mawhna bawl lo ding, lo ding. Zahtep lo ding, khaini muam lo ding, zu ne lo ding, lo ding a cih mawhna bawl loh ding khempeuh teng pen batataya biakna thu. Amau a, amau neih loh en i neih bang hiam cih leh, Khristiante a en i neih pen bang hi zen hiam cih leh, kei a mawh lua khat Jesu in hong it in hong gum hi cih khawng pen amau nei lo ahi ve. Amen. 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 Jesu hangin midik ka hi hi cih khawng amau a nei hi lo ahi ve. Si leng vantung gam ka tung ding hi, halleluiah cih khawng amau nei lo ahi ve. Ei a pen tua Khristiante a hi phawphaw te tua pen lompi khat a maw. Halleluiah. Amau neih loh i neih tua ahi ve. Jesu si hangin ka mawhna mah hi cih khawng, midik ka hi ta hi cih khawng, a liamma hanga dam zo cih khawng, a zawngkhalna a hau zo cih khawng amau nei lo ahi ve. Ei neih bek ahi ve. Amen. Tua teng tawh na Khristiante a na om khit teh bang hong pai ding? Lai Siangtho sim, thu ngen, a pha bawl, tua pen Khristiante a kici ahi ve. A sia bawl loh ciang bel biakna thu kici ahi ve. Aina, tua ahih manin tuni-in eite pen bawl ni cih lam hi loin, a sia bawl loh ciang sen niam lua a, a pha bawl a Topa tawh na kizopna pen Christian life kici ahi ve. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni guai. Halleluiah. Mi tampi takte in Christian nuntakna Khrih a tetta cihcih in ah mawhna bawl loh ding bekbek tentan kipia den kei. Niam lua. I lawmte in zong nei ahi ve tua. Bata dangte in zong nei ahi ve. A tua pen bata thu hi in biakna thu. Ei pen bata te a tawh tai ding lo, Christian te a. Amen. Tua ahih ciangin a sia bawl loh ciang tawh tai dingte in ah a pha bawl ding. Khuadam khat a dingin nang kizang thei ding. Gilkial khat a dingin nang kizang thei ding. Amen. Khamangthang khat a dingin na neihsa na khitui kizang thei ding. Tuate Christian te a ahi ve. Lai Siangtho sim ding, thu ngen ding, kikhawm ding, Pasian phat ding, tua pen Christian te a hi ngiat ahi ve. Halleluiah. Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Khat vei khut beng ziahziah in Topa pahtawi ni. Lai Siangtho sim ni. A masa pen in ah Late nambat 1 tang 1 pan tang 3, piangthakte dinmun hih lai-ah Christian te a gen hi. Mi nuamsa i cih pen piangthakte pen hi pah. Mi nuamsa i cihte pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi, ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zan in ama thu ngaih a ngaihsunsun mi ahi hi. Ama nopsakna pen luitui luang gei-a a kisuan, ama gah huna a gah, a teh a vul ngei lo singkung tawh kibang hi. A hihna khempeuh ah ama pai mahmah hi. Halleluiah. Gun gei-a a kisuan saih pen ci ahi ve. Tabawah pauh ci lo, saih pen ci ahi ve. Amen. Hua gampalak khawnga a pote pen saih pen hi lo, tabawah pauh. Hih khawnga thawhbat khawng, hai khawng, tampaya khawngte pen saih a kisuan ngiat ahi ve. Nang pen Eden huan pana tabawah pauh pana kisattan in Jesu Khazih tawh tun nang a kipeh na hi ve, saih pen na hi ve. Halleluiah. Jesu tawh a kizom hi ta na hi ve. Halleluiah. Tua pen bangci ding, a kisap huna gah liahliah ding ci ahi ve. Hing sitset ding ci ahi ve. Hei! Halleluiah. Kuate hing sitset ding hiam i cih leh Johan 15 a neu 5. Hih pen hong zui vo. Kei pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Note in kei tawh loin bangmah hih thei lo ding na hih manun, kei tawh hong kizomte in gah tampi na gah ding uh hi. Halleluiah. Topa Jesu hong gente pen telnop mahmah ahi ve. Kei lenggui hi. Lenggui lo neipa pen ka Pa hi. Kei a lenggui hi. A lenggui nei pen ka Pa hi. Kei a lenggui, no a hiang. Tua bang kizomsak ahi ve. Jesu pen a lenggui hi ta cia, ei a hiang hi in, a hiang le a gui a kizop kei leh keu hi mawk ai. A hiang le a gui a kizop cianga hing bek hi lo, gah pah ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua cia tuni pen Topa tawh na kizopna, connection. Connection, kizopna, connect ai ve hite zong. Hi meitangte khawng i thuah mana a tan hi lo na, a connect ai ve, hong kizom ai ve hua. Meiset pan hong kizom in, hia hong tang. Kizom ai cianga hia hong ging. Lumsa ai cianga a vot hong pia. Aina, hei, khuadam pian le a lum zong hong pia thei. A lum hong pia thei, a vot hong pia thei, a ging hong pia thei, a tang hong pia thei. Tua pen a hang bang, connect, kizom ai ve. Amen. A kizom dimdiam ai ve. Tunin lenggui ahi Jesu tawh na kizopna a man mahmah nak leh, a tan nading munah hong tang ding, gahna munah hong gah ding, gin nading munah hong ging ding, a lum a vot a kisamna munah hong piang ding, nate hong piang ziahziah ding. Halleluiah. Khut beng Topa pahtawi ziahziah vua guai. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Khristian nuntakna i cih pen Topa tawh na kizopna hi ziau ai ve. Tampi takte lakah na kizopna hi mawk ai ve. Amen. Tua le bangteng tawh kizom ding? A thuthuk veva om tuan lo. Galik khawng, Hebru khawng lemlem a kul hi lo. Lai Siangtho sim ding. Thu ngen ding. Biakpiakna thupi sim ding, kikhawm ding. Na hih zawh le a nunung pen mah piakkhiatna tawh kizom ding. Hih teng. Tampi tak om inteh, kizopna tampi tak om inteh. Tuate lakah hih chet li a lo thei lo ai ve. Piangthak khat ka hi hi, Pasian mi khat ka hi hi, a cih leh hih li tawh a kizop loh, a lo thei lo hi ta. Hong zui mai vo. Lai Siangtho sim. Thu ngen. Biakpiakna thusim ding. Piakkhiatna hanciam ding. Hih teng li tawh na kizopna a man mahmah nak leh lenggui banga hing ding, gah ding, a kisuan singkung banga hing sitset ding, na nuntakna mapai ding hi mawk ai ve. Halleluiah. Khut bengin na kipsak ziahziah sin maw le guai. Halleluiah. Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Amen. Tua ciangah hih teng khatna Lai Siangtho simna gen nuam masa ing. A diakin ei gupkhiatna thu a sang ci ni, a pawl ABC te gen kei ni nah, tampi tak kigawm ih ciangin. Hih ei gupna thu a sangten Lai Siangtho pen a diakin ah Pasian kammal taktak hi ci-a a pomte hi pha deuh hi ve. Judah mite tangthu hi a ci zia om ahi ve. En bel Pasian kammal taktak hi. Timote nihna a lian 3:16 ah. Ei a hek Tedim Lai Siangtho bel Pasian lamlahna tawh hong kipia cihna. A dang a tamzawte ah hu a kimuam Lai Siangtho, hu muam Lai Siangtho ci ngiat ahi ve. Kawl lai zong muh tuen ci ahi ve. Hu a kimuam Lai Siangtho, Pasian kammal ahi ve. Halleluiah. Tua ciangah Lai Siangtho na sim sialsial pen Pasian aw a za na hi ve. Amen. Halleluiah. Hebru a lian 4 neu 12 ah Lai Siangtho Pasian kammal pen lang nih a hiam namsau hi ci ahi ve. Lang nih a hiam namsau cihte ei tel theih dinga hong gen ahi ve. Hih lam zong hiam, hih lam zong hiam in ah hih thei kawikawi cih dana hong gen hi. A taktak ah a khiatna li net pen vangliatna tawh a kidim a cihna ahi ve. Amen. Tua ciangah na vang a liat nop leh a vangliat Lai Siangtho sim ding. Simsim lecin na sungah a om khat hong om ding ahi ve. Halleluiah. Nang theih loh vang khat in hong zui ahi ve. Na sung pan zong hangsanna khat hong om ahi ve. Amen. Hong gen siasia khat hong muhte a mai puk lel ahi ve. Nang vangin zo. A hang bang, nang na sungah kammal na nei na hi ve. David in Goliath kiangah, nang na hih leh lum le tei tawh nong kuan hi. Kei ka hih leh a nungta Pasian a min tawh kong kuan hi ci ve. I lawmpan ken khat na nei ahi ve. Halleluiah. Tua ciang na sungah Pasian kammal tampi tak na koih ding thupi ahi ve. Na pau ding thupi ahi ve. Late 119 tang 11na. Na tungah kong khialh lohna dingin na thute ka lungsimah ka khol hi ci ahi ve. Nang bangzah khol ta? Johan a lian 3:16 lot ngah pha lo a, an i neknek zong a pha dawm lai. Lai Siangtho mun khat a cih pen lemtak lo ahi ve. Jeremiah lian 20 a neu 9, ka sungah ci sin vale. Pasian kammal dim khin ta ahih manin gen loin ka om thei kei hi. Buhsih le aksa dim ci lo ahi ve. Pasian kammal dim. I cia kuih bekbek dim ci lo. Pasian kammal dim. Halleluiah. Tua hi cianga hih khawnga hun zat ding cih khawng pen Pasian kammal i sungah i neih a kul ahi ve. Dim khin ta, tui a dimte a let bek ahi ve. Dim nai lopi let thei lo. Mi na hop sawn taktak ding pen a dim bek hi lo, a let kul ahi ve. Tun i nute bang, na hun hong zang o maw ci, nu ka gen ding thei kei lua ing ci na. Man mahmah le lai ve. Bang na thei mah de om lo hi ven tua. Na vengte gen se pong ding nai kei. I mang gen ding lai zenzen lo bang. Tua ciangah na sungah Pasian kammal tampi tak neih kul. Amen. Tun tua kong tentan piakte bang nili Lai Siangtho peuhmah a kiphen lo ahi ve. Hih a kilawnkhia phei ahi ve. Hon khat om lai. Kem hileh hon khat a kilawnkhia lai ding. Hih sungah mun 400, mun 500 kikal sung a kat a kithun khin ahi ve. Gei a Lai Siangtho a kimat hang hih pa patau lo. Pai phei ding gen ding hi leng. Tua ding a ang pai kai ve. Vok man ding bang mawk kuan hi lo kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian kammal tawh a nungta dingin Topa'n thupha pia ta hen. Tua ciang Late 119 tang 105na, na thu in lam hong lak ding. Meivak hi, lampi hi, khuavak hi, ci mawk hi ven. Lai Siangtho kammal na sim nak leh khut lamet kul lo, kamsang thusuakte zong sap kul lo, amau thangahna hong pai leh a tuam. Nang pai nading, nang lampi ding pen Lai Siangtho in hong hilh lua hi ve. Halleluiah. Khatna vantung gam na tun nading lampi hong hilh. Nihna nisim na nuntak nading lampi hong hilh ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah Lai Siangtho a sim, amah Lai Siangtho sim cih ciangah hih tan sa ih ciangah maingam vat lo hi ve. Tua danin ngaihsun kei aw. Lai Siangtho i cih takteh a nai-a hun pia kei ding zong hi lo ahi. Zingsang tho mai khat sim koih na sem. Vaitung mai khat sim pak tuate koih kisil. Lup ding teh mai khat tua danin pongman pai le teh kha li kha nga lomtang khat a kizo hi le lai ve. Tuate maw na sim peuhpeuh na sim khit teh lot ngah het lo na hi. Phamawh lo. Tua na sim zahzah hiah na memory card ah a kituan ahi ve. Solar pana battery ah nitang tha a kikhol mahmah a kikhol ahi ve. Tun i nute pawlkhat khat bangin ah Lai Siangtho kammal tua khat ka lungsim ah suak kei vaw ci a mun la tel lo na hi ve. Hong suak khat om thei ahi ve. Na ngai o. Na sim ngei loh tawh Topa'n hong hopih ngei lo. Na simsa bek tawh hong hopih ahi ve. Tua ciang Lai Siangtho pen hih tan a sa veve hang na simsa teng bek na ngai ve. Sim nai loh teng laibu hi le lai. I simsa teng cu le ei a sim nai lohte laibu. Tua ciang na simsa teng pen zat paikhuan ngah nai ve. Zat theihna ngah nai ve. Halleluiah. Khut bengin a tua kipsak ziahziah sin vale guai. Halleluiah. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua ciangah David in ah Late nambat 5 tang 3na ah hong zui mai sin vale deih luai. Topa aw, zingsang simin ka aw nong za hi. Ci ngeu ei guai. Amen. Amen. Tua ciangah Pasian tawh na ki-connect ding, na kizopna pen nisima Topa'n nang aw za ding. Nang Topa aw za ding. Tua tegel a kituai ding ahi ve. Amen. Lai Siangtho i sim ciangin cu Pasian aw i za a, thu Thu i nget ciangin Pasian in ei aw za hi. Tua pen i ki-connect-na, i kizopna hi ta ve. Tua ciang Pasian in nang aw za den ding, nang Pasian aw za den teh, tua nuntakna bel hin lo a phamawh ahi ve. Bangci ding ka le ka mailam ding gel thei kei ve nga, lungzing kei ve cih miaimuai pen na Topa lamlahna ngah lo lua cihna hi le lai ve. Topa tawh kizom le teh, na zingvai, na nitakvai ding pen bangci ding ka le cih niainuai om lo ding. Hiah, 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 aw, aw, hi den le lai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangah Topa tawh na kizopna pen a man mahmah, nang Topa aw za, Topa nang aw za hi mawk ahi ve. Tua pen thupi hi ei guai. Amen. Lai Siangtho sim pen Khristian nuntakna i lawmte neih loh tua ei a hi pa. Nihna, thungen. Thungen ci suh le. Hih pen Kawlta i lak hi a um kai ve. Suhtawng ci mai ve. Ngen. Ei zenda bek pai ve. Hih pen man lo ci lehang la laih zo lo ding ve, i zatsa hi cianga. Na ci uh na, thu ngen mah a kizat lo a phamawh. Ahi hang, tunin nang kammal dang khatin a li netin na ngaihsun lecin. Ngen cih cianga ei zenda bek a pai ve, tuang pio, tuang pio, damsak o. Ngen, ei a bek a pai ve. Lai Siangtho ah tua ci lo. Isaiah lian 1 ci uh le, a neu 18. Hong pai un. Thu kikum khawm ni. Ci ahi ve, ama deih tua ahi ve. Amen. Nang deih teng kuto sesa thapai ding hi lo. Aman zong kuppih nuam ahi ve. Ei zenda bek gen toh den kei, na ngen den kei, hong pia hong damsak o Topa aw cia, ei a ten piah toh det kei pen. Gentle thungetna ci mah te lian 6 sungah. Gentle a khiatna na thei uh na, lawki cihna. Lawki thungetna. Deih teng bek zenda puak toh det kei pen lawki thungetna. Tua men lawki bangin thu ngen kei un, ta bangin thu ngen un ci ahi ve. Amen. Tua ciang thu ngen i cih pen laih thei, laih thei kei ni na, i kammal hi khin in. Ahi hang, nang banga na la ding, Pasian tawh a kiho hi ngiat na hi ve. Halleluiah. Hong pai un, thu kikawm. Moipi tawh kibang ahi ve. Moipi cianga a kuan lamte a deih teng va sung ahi ve. Inntekte zong va pai uh in, phaitam lamah va kikum phot uh ahi ve. Tua ciang pai kik in ah thu sung leuleu ahi ve. Tuate a kuan lamte in thu sung, thu sung, thu sung tuak, tuate mopawi a om ian thei pan ahi ve. Topa deih pen i deih teng kuto den ding, ama deih tua hi lo. Kikum ding. Thu na ngette aman hoihsa maw, hoihsa lo, aman zong na nuntakna amah aw. Johan a lian 10, 27 ah, ka tuute in ci sin uh le, ka aw za a, tuu taktak piangthak na hih leh Topa aw za ding ci ahi ve. Mangmuhna 3:20 ah, ka aw za a kong a hongte kiangah ci ve. Hebru 3:15 ah, tuni-in ama aw na zak leh Pasian aw za ding ci ahi ve Lai Siangtho in. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangah Topa aw za ding, nang Topa aw za, Topa nang aw za, David in ka aw nong za hi ci ven maw. Pasian tawh na kihona a tam leh nuntakna a hin loh phamawh, a nosuah loh phamawh, a gualzawh loh a phamawh ahi ve. Amen. Roma lian 7 ci uh le, a neu 4. Note pen Khrist tawh nupa na hi uh hi. Tua hong gen ning ei. Paul in ah Jesu Khazih tawh nupa hong gen ahi ve. Nupa, tun hiah zi nei pasal nei hon khat a lomtangpi om hi ve. Nupa thu hong gen le, kingai-a kiteng vive i aw. Kimuda kiteng om lo. Pawlkhat ten bel a kingai uh hi kei, a kigawm hi ci zuaupi hi. A kingaite mah a kigawm zo ahi ve. A kigawm ahih leh pitek kum 90 khat le tangvalno kum 15 khat gawm ve baih dei a tua. Si nuam zaw dih ve. I gen nopna bang, kingai-a kiteng cingteng hi ve. Ahi hang i kikhantulna taktak na ciamteh uh. I kiten tungah i kingaihna tawh khantawna kikhantulna hi het lo. Hi lo, ken gen ngam, hi lo hi. I kizopna connect ahi ve. Lo i kuan dia, i ciahta dia, an i ne dia, Nang ne ve. Kihoho. Nupa kiho kei leng bang cih ding. Papite, na zite kal khat khawng hopih kei lete kal khat tam lua. Ni thum bekbek hopih kei o. Lungmang mahmah ta dih uh ai ve. Tuteng na om dan mansa khol kei. Phone na sante zong pusuah kul kei hong ci dia. Hei! Phone sante hong kipusuahsak le ve ei kul hong kisa lo cihna hi. Zite zak ding deih lo. Lem lo ai ve. Hopih ngei kei leng vuak kul lo a ciau a pha bawi ve. Bang hi hei hai dei a tua. Van la hi lo a. Nupa kikhantulna pen i kihona hi ve. La tua dan om pianpian a te la nop kei ven. A lawmpa Mali a om. A lawmnu Kawlgam a om. A sawtna takte piahtana ta. Connect na om nawn lo. Kizom nawn lo. Hia la mi na bei lo. Hua zong mi bei lo. Cihte thei lel nai. A tawmna takte kizopna tawm, aw kizakna tawm tai cia bei, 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 bei lumai. Sawltak Paul in tua tawh hong gente, no pen Khrist tawh nupa hi uh teh, ciate Topa tawh nupa hih manin kiho ding, Lai Siangtho sim ding, thu ngen ding. Amen. Hehpihna a sangte lususu ding hi lo. Hong kihehpih aite hamham ding, kikhuatkhuat ding cih dan hi lo. Hehpihna tawh gupna ngahte pen Lai Siangtho sim, thu ngen. Halleluiah. Hei! Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vua guai. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi cianga thu na nget sialsial Pasian hopih aina. Lai Siangtho na sim sialsial, tua sermon khawng na zak cianga, tua Topa kammal na zak cianga, Topa aw a za le than ding nai ve. Thang Khan Thawn aw a na zak le na tham thei lo ding. Amah Samuel naupang milmel pen siampi Eli kiang kikoih ai ve. Zan cianga Pasian in Samuel naupang hopih thong ai ve. Samuel in Topa aw za ngeina ca thei lo. Samuel, amah ci le, lawmpa tai pah, siampi Eli kianga, nong sam hi Topa aw, a ci le, hong sam keng, va lum in ci. Lum leuleu, Pasian in, Samuel, ci leuleu, tai leuleu, nong sam hi cin siampi Eli kiang va pai. Pasian aw pen aman mi aw a za mawk ai ve. Lamlahna ngah thei lo. A thumveina takte siampi Eli in thei ta. Aw, Pasian in hopih ei ci aman thei cianga, hia om ing, hong gen in ci-in hong kisap kik leh ci ai ve. Topa aw a a zak cianga makai suak thei pan, lamlahna ngah thei pan. Mi aw a a zak laiteng lungmang den. Tua ciah tunin hih teng pana gingkhete zong aina, online pana te zong, tua bel online ta te bel ngaih ding ngaih lo ding, tua teng thei lecin, thu ngen lecin maw, a ki-awk ngeingai hi mawk in ei santhate khat. Pawlkhat bang hanghang lai ahi cianga, i gim tinten tawh a hang khat i ngaih sawnsawn zong baih lo ai ve. A kitom khat, a kizial kei khat ngai cih hong baih lo ai cia. Tua pen na pilvang mahmah ding hi lel ai ve. Nang thuneihna hi lel ai cia maw, kaito lete nang thu hi lel ai cianga. Amen. Amen. Tua cianga Topa aw za ding, Topa nang aw za ding cia thungetna le Lai Siangtho simna pen thupi mahmah. Guai, lamdang ka sak. Khristian nuntakna sungah thupha bawl ding zong om e, gilkial dangtak le a tuamtuam le gamtat pha tuamtuam zong om e. Baih mahmah ding tawh kinapi, kibang napi in mi kim in pen hih thungetna pen lel citciat hi hang e. Pasian hopih ding. Phone sum thun lai zenzen lo. A online la hoih den le lai. Lai ke ngei lo ai. Tua hi cianga Topa hopih den ding. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho sungah thu ngen a cih leh thu ngen ngen a cih om ai ve. Paunak 31 a neu 1 na en lete, thu ngen ngen a kong ngah ci uh le. Lemon aw. Lemon a cih pen kumpi ai ve. A nu in thu a ngetsakna ai ve tua. Lemon kumpi ven maw? A nu in nang pen thu ngen ngen a kong neih ka tapa na hi hi ci. Thu nget ngena a neih tapa ahih cianga kumpi khat piang khe kai ve. A limcite mah lengkhia. Ei thungen man lo a ta nei i cianga kawmtum thei ding khat hong lengkhia. Kikawi phei a nei pawl hi cia i pawl pen. Ka tapa kumpi dinga thu ka ngetnget leh kumpi hong suak lo, humpi hong suak a cih dan. Thu ngena kong neih ka tapa hi cih lo ai ve, Lai Siangtho en leng. Thu ngen ngena kong neih ka tapa na hi hi ci mawk ai ve. Ngen ngeungeu mah a na ngahte mah a lianteng piang ding a ci hi ngei. Ballpen khat deih in kum 7 thu ngen cih dan om sam lo ai ve. Mi a na kawm khat pia kei lehte zong hi thei ai. Zase. Ci bang lakte. Hoi. Tua ahih ciangah kum 7 vilvel thu ka nget. Ballpen khat nei ta ing, halleluiah ci zia zong tua ci pan, te ci pan a zong ci thei, ci tham pha lo ai. Tua ahih ciangah thu ngen ngeungeu mah ngah pak dek lo a na nget ngeungeute mah vai lian khat hong piang khia ding. Khang kilaih nadingte mah hong piang ek ding ai ve. Halleluiah. Hannah in thu ngen ngeungeu, siampi Eli bangin telkhial liang ai ve. Bang hanga nang zukham a hong zing pai ci maw? Numei gina lote bang ngaihsun kha ken ci ziau vai ve. Nupite zong mantaka Pasian tawh na kizop nak leh dawn ngam ek ding pawlkhat om lel ai ve. A hiang bel maw, gin lo ding bel hi sam lo maw? Pasian tawh mantaka a kizop laitaka siampi Eli in ah, nang bang hanga zukham a hong zing pai a cih leh, numei gina lote bang ngaihsun kha ken ci ai ve. Topa tungah ka lungsim a sung ka hi hi ci. Kap ngeungeu. Siampi bangin tel ta kitam khama a nget. Kua piangkhia? Samuel. Israel buppi a makaih ding kamsang. Kamsang lian pen Mosi. A nihna Samuel ahi ve. Lai Siangtho in bel tua khatna nihna danin bel na at ken cin kei muhna ah. Mosi kiang bang ci, mi ahih leh tasen in ah ka hopih hi ci. Nang pen kungtung hopih, ka innsung thu ka ap hi ci. Kamsang lian pen Mosi ahi ve. A nihna pen Samuel hi ci-a ken a mukhia zong man ahi ve. Amen. Tua cianga ngen ngeungeu a a ngah pen Samuel piangkhia pah lian. Tua cianga tuni-in thu ngen tawh kihanthawn lo. Ngen, ngen hi mawk ai. Thunget lungkiat het loh nang Topa Jesu in hilh ai ve. Nungzuite, ngai vu, ngaisak. Meigong khat, kumpi gilo, thukhen mang gilo lua khat om hi ci ai. Meigong khat va pai in ah, kumpipa aw, ka thu hong khensak in, va ci hi ci. Tua thukhen mang gilo lo pa pen zara lo pa, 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 ha, ha! Bengkhia. Meigong nu lungkia lo, ka thu hong khensak in, va ci leuleu. Paikhia! Pai teitei a zingte. Ka thu hong khensak in, ci-a a va gen leh kumpipa bang cisak hiam cih leh, hih nu hong paipai ding, ka vai hong nawngkaisak ding ci-in a thu a khensak hi, ci a. Nopmawh kong sak teng pia ning a ci a. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng na tawh na kipsak ziahziah uh le guai. Halleluiah. Tua ahih manin Khristian nuntakna i cih pen Lai Siangtho simna, thungetna, tun a thumna biakinn pai. Hih thuneu ngaihsut kei uh. Mi khat biak, crusade ka bawlna maw, ken mi khat biakinn hong tung cih pen tanphu tha mahmah kai ve. Khut hong lam pah ta kei leh, amen hong pia nai ta kei leh, hong lam saisai khol kei manteh, phamawh lo, a nunggual khat a kongkhak gei-a hong dak nangawn a nuamtuam. Paden pau a a lungdawk zalzal zong a nuamtuam ai. Om ai ve. Mi khat biakinn tung cih pen manpha mahmah ai ve. Amen. Late 122 tang 1na, Topa biakinn ah ci uh le, pai ni na cih uh ciangin kei ka kipak hi, ci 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 a se ai ve. A kikhawm hi nai lo, biakinn a tung hi nai lo, thu kingen nai lo, halleluiah kici nai lo, sumpi zong khe nai lo, inn a kithawi, koi, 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 Kikhawm uh, kithawi uh, koih, na man na hia, i Lai Siangtho ve koih, kikhawm ni ei, i inn ah kikhawm ni ei, koih cia i kithawi linglingna ka zakte ka kipak ta hi ci mawk hi ve. Halleluiah. Biakinn pai-a Pasian kiangah a bia dingah na pai ngeu pen Topa lungdam mahmah hi cih na tel ding kisam ahi ve. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuate biakinn pai i cih pen mi tawh kipawl theihna khat ahi. Na ci uh na. Mihing i ciangah mi tawh kipawl theih kul lai ve. Sial tawh kipawl ding lai lo i ciangah. Pawlkhatte piangthak ing cin mi tawh kipawl thei lo mawk ai ve. Tua pen a ci man lo ding hi cih kai ve. Pianthakna mah na hih leh mi tawh, mi mah tawh phat khawm ding, bia khawm ding, khawm ding. Late 133 sungah tutkhopna, sanggam bangah omkhopna munah vandaitui kia. Omkhawm ci ai ve. Amen. Tua pen thupi mahmah ai ve. Halleluiah. Tua hi ciangah kei kia bek kai zong Jesu tawh hi peuh leng cih pen zaza man lo ahi na ngai hong gen ning ei. Milim biakam khong va pai o. Missionary va kuan o. Mivom bengbang lak khongah nang kia va om ding. Gammial a na va sem ding. Nang bekbek Khristian hi ding. Tua bel hoih thalak nanga. O, kei Jesu nong ompih hi, kei kia ka hi hangin. Tua bel hoih ai ve. Hih lak khongah bel mi tampi tak tawh zong hi ding, Jesu tawh zong hi ding. Hi zia. Amen. Pawlpi tawmten tua thalakna neih mawk ai. Ka sap mi a tam hang ka teel mi a tawm ding cin. Mi nih khong hi khut beng langlang ding ci mawk ai. Sorry. Nupi hai nih khong tawh lamlam ding khong kei a ut dek suai lo. Bangmah tun siate kiang zong ci kai ve. No pen thupi uh teh. Season church hi ziau, Malaysia season church man ta. A AG a tuiphum om nawn lo. Tam pah lel hi ve. Pek khat te khe phei na kisem thei pai ve. Nupi hai li khong tua ngahna sangin piakna a i ci hanga pek nga va long leng lo di ve. A bang sem zo mawk di. Ai na, tua hi cianga kei kia hi peuh leng Jesu tawh hi peuh leng kei kia ka yang phamawh kei cih pen thalakna man hi lo, zaza man lo. A tel din Topan thupha ta hen. Amen. A taktak ci leng biakinn pai cih cianga mi tawh na kipawl theihna khat hi ta. Mi tawh omkhawm theih cih pen na kha man cihna hi ve. Han laka dawi lutpa pen a khiatna a tuamtuam a hong kihilh in zong nial keng man mah. A dawi lut, a dawi a lutna a gahkhia, a puan suahkhia hi. Mi zan delh gawp hi cih hong kigen ahi ve. Tuate suang tawh a pumpi khong suliam gawp hi. Tuate a dawi lutna gahkhia ahi ve. Kei Topa nong theihsak kiau khat om ahi ve. Tua a puan suah khong le a tai cancante bel phawk kha lo inah. Hih pa pen dawi a lutna pen han lakah om, amah kia mi lak ut lo. Tua a gahkhia pen mi lak ut lo hi mawk ahi. Tua cianga hong kikhawm lohte pen mi lak ut lo hi mawk ahi cianga. Na pa hong kikhawm kei si e a cih leh man lo ci lo ding, dawi lut e ci ding. A khauh lo deuh diam bel thei lo maw. Hong ci vo, a kikhawm nuam lote pen mi lak ut lo ahih manin dawi lut hi. Amah mi lak ut lo hi mawk hi ve. Tua hi cianga mi tawh na kipawl theihna pen na kha a manna teci khat hi pai ve. Halleluiah. Thuciam Thak sungah Kha Siangtho pen Sawltak a lian 2 ah kibua. Sawltak a lian 8 ah kibua. Sawltak a lian 10 ah kibua. 19 ah kibua. Mun li ah kibua Kha Siangtho. Tua Kha Siangtho kibuakna mun li teng en leteh a kikhop laitakun cih vive ve. A lom lakah kibua ve. Daikawm ah kibua lo ai ve. Taihpang khatah amah a din khekha laitakin Kha Siangtho a tang hi ci bang ngei lo ding ai ve. Thu a nget laitakun cih khawng om ai ve. Aina, innsung khatah a kikhop laitakun cih khawng a hon laka kibua ai ve. Halleluiah. Sia Tha Mung gen khat tha ngah mahmah kai ve. Phauh teng thiah sawn le. Nupi khat kikham i sak lua ci ai ve. Kikham i sak lua, siangtho lua hi ta. Tuibuk zatep khai ni ta. Siangtho lua. Zatep khawng a muh nak le, "Oh, oh, nu ka khan le lua, ka khan le lua." Hi maw, siangtho lua hi ta. Zatep lo, khaini muam lo, tuibuk muam lo, kunza muam lo, zu ne lo, siangtho lua, dailen buk nangawn a tui minsa zang ka cih dan hi na. Siangtho lua. Tua biakinn khawng ka kikhop teh, tuibuk nam tawh, khaini nam tawh, kunza muam tawh, bang tawh, mawh nei lomtang nin lua. Biakinn a uh nawn keng, ka inn ah kei kia Pasian tawh kizom ning ci lian. Siangtho lua, he, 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 Kha Siangtho amah dai amah kai zia zia. He, pa, pa, da, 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 da. Tua pen ni khat ni nih hi lo, kum thum bang ci kikhawm lo. Pastor pa zong, pawlpi sia pa zong pil ka sa, kha pil mahmah. Hong kikhawm ve ci lo. Va hawh. A khaminu pen mei na awi hi ci a. Siapa pau lo in ah taiteh tawh tua mei-am lela, meikhuk a mei-am lela pen tep in, lakhia in a mai-ah koih. Am lela pen dam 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 a hong muih muih, hong muih muih, hong muih, hong mi tai. Tep kik leuleu in am salak a koih leuleu. Dam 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 a hong am kik ai ve. Pau lo, tuate cia. Lawmnu Kha Siangtho in hi ve. Oh, ka kikham i sak hang kei kia om leng hol suak ning ei. A lom lak ding mah hi zaw ei. Pawlkhat pen kham i lum ai ve. Tua hi ciangah biakinn pai pen thu naupang lo hi e. I kha a kidat lah hi in maw. En amen i piak lo a i lawmte na pia pia cia tua nuam tuam ai ve. Amen kipiak lo mahmah na lakah amen ci leng hong en zai vial ina. Ei a, ei a maw zaw bang kisul. Tua hi ciangah i khate tua lai munah a kizom ding ai ve guai. Halleluiah. Kei Khristian nuntakna gen dan tua dan ai ve. Mawhna bawl loh bel bawl loh ding hi mah. Ahi hang i lawm biakna dangten zong bawl lo hi lel ai ve. Mawhna bawl khuan amau biakna bahta a om tuan lo. Bawl loh ding bahta mah a nei uh ai ve. Ei a pen tua sen ding hi lo. Thu ngen ding, Lai Siangtho sim ding, biakpiakna thusim ding, biakna tau thusim ding, pahtawi phatna biakpiakna pen thusim ngiat ding. Tua dingin a Topan thupha hong pia ta hen aw. Khutbetna tawh na kipsak ziahziah vua le guai. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Hih pahtawina zong pen tha na ngah laitaka na phat pen hoih zaza. Ahi hang na khantawn Pasian na phat nop leh na thangahna tawh phat zo den lo ding na ve. Siang gen leng kithangah den khol lo ai ve. Bang tawh Pasian phat zo den ding na hiam cih leh phat dinga a kilawmpa ahihna na telna tawh phat ding. Thangah mana i phat hun bek hong om leh lungdam. Ahi hang thangahna bek tungah kinga lo ding. Phat dinga a kilawm Pasian hi. Kei thangah le thangah lo kisai lo hi. Amah Pasian hi. Nang tung kinga lo. Tua ciangah Philippi a lian 4 a neu 4 ah lungdam un ci loin lungdam tawntung un ci ai ve. Amen. Cina lungdam, cidam lungdam. Hi mawk ai ve. Sum nei lungdam, sum nei lo lungdam. Ei cini tungah kinga lo. Pasian tungah kinga. Tuate pen mipi cing hi ta ai ve. A at pa mahmah in zong hotel pana at hi lo ve, thong pana at ai ve. Lungdam un cih hanthotna speaker pen pulpit tung pana kong hanthot pen bel ahi ding mah ve, khutbetna tong muak naih ciang vua. I lawmpa bel pulpit hi lo ai ve. Thong pana lungdam un a cih pen a thong kiat a lungdam zong hi tuan lo ai ve. Kei ngah lungdamna pen thong tawh kisai lo. Kolbu khau khih tawh kisai lo. Halleluiah. Tua ciang Philippi khuate kiangah lungdam un ci loin lungdam tawntung un. Tua ciangah Pasian tung khasian ngei vet lona lungdamna hi mawk ai ve. Halleluiah. Tha ngah ta kei leng khut beng teitei. Tha ngah ta kei leng pai teitei. Tha ngah ta kei leng amen pia teitei. Tua takteh mipi cing pi ciang na hihna kilang ta ai ve. Habakkuk a lian 3 a neu 17, 18 ah tuu khempeuh si khin, ganbuh khempeuh hawm khin, lo an piang lo, lengguite gah lo, theigahte bel gah in hut khin. Tua lai-ah teci pan ding mahmah khat zong om lo, khin vive. Halleluiah ding om lo. Ka tute khat a khena hi lo, a veka si khin. Lo an tawm piang lua hi lo, tang khat zong piang lo. Lenggahte a gah neu lua hi lo, khat zong gah lo. Lungdam nang mahmah om lopi tua lai-ah. Aman zong ka lengguite gah lo a, ka theigahte hut a, ka ganteng a sih manin ka lung a dam hi, bel ci tuan lo. A nuai a bang tawh khum. Ahi hangin Topa pen hong bawlpa, hong honkhiapa ahih manin lungdamin ka kipak hi. Halleluiah. A khiatna bang ahi a, thupha tunga kinga a nang hong phat hi keng. Thupha nong piak leh lungdam ing Topa, ahi a thupha ka ngah loh hang nang pen ka Pasian na hi hi. Ci le lai ve. Tua pen picing mahmah sungah thuk lut mahmah ta hi ve tua pen. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vua le guai. Halleluiah. Tua hanga Haggai a lian 1 a neu 8 ah bang ci ai ta. Mual tungah kahto unla ka biakinn ding singsui un ci lai zang ai ve. Lai Siangtho sungah biakinn a gen nak leh ei biakinnte Lai Siangtho in biakinn a gen ngei lo. Korin masa lian 6 a neu 19, Kha Siangtho tenna biakinn na hi uh hi ci. Topa Jesu ngiatin zong hih biakinnpi na suksiat uh leh a susia hi le uh cin ni thum sungin ka lam thei ding hi. Ka dingsak ding hi ci. Hih biakinnpi ka susia ding a tua ai ve. Hua taya tu ci hong tun, Pilat mai hong tun ciangah a taya suaina pen ka susia ding a, biakinnpi suksiat siam pa ci ai ve. Topa sun ka susia ding a ci lo. Susia hi le uh cin ci bek ai ve. Sit ni kam ai ve. Aina a susia hi le uh cin ni thum sungin ka dingsak ding a cih takteh a nuai-ah phisian pa biakinn a gen ciangin Jerusalem biakinn hi loin ama pumpi a gen ahi hi. Kei nong thau hang ni thum khitteh tho ding. Ama a kigen ahi. Biakinn ah a pumpi gen ngiat. Sawltak Paul in i pumpi Kha Siangtho tenna biakinn a gen. Tua ciangah biakinn gen nak leh building hi lo, nang le keite hi ta. Tua ciang tua Haggai in bang ci, mual tungah kahto unla biakinn ding singsui un ci. Tun biakinn sing tawm ding hi ta hi ve. Amen. Sing peuhmah a ki-at leh lui sung ki-at hi zaw hi ve. Kei bang Mizo gam khawng a pai mun mahmah thingzai put tu law mem khawng a va ci to hi na. Ci e, ka lon theng thei a ngem khawng a hi ci na. Khat pa bang ka lon theng thei e ci na tu ziau hi na. Na senpi bilbel ai. Mizote kiangah in lawhna tu law mem va ci le, om e, eng e, thingzai singat cihna hi ve. Thingzai singat pua ding ci. Khoi lai nge ci na. He lai motor kongah in phei anga, in kal calcal anga, cuan ding lamah in peng tha anga, cuan in cuk zel anga. Cangelte pawl om a, cangel a cih pen gamnah tang cihna hi ve. Cangelte pawl a lo om mai thei, cuan in chak le dah tham chete pakhat om anga, tham chete a cih pen buk sia pian khat om inteh cihna hi ve. Tham chete pakhat om anga, cuan in cuk calcal anga, in cuk zel anga. Khu ta ni. A la lo a lawm ci zaw lai ve. Amah Lusei ten pen a nai le a gamla pen a solfa tawh te uai ve. Khu ta a cih leh kem nih khawng ai ve. Khu hong cih leh USA kheng ziau ai. A solfa tawh kiteh ai ve. Lui sung a va giak. Lui sung pan sing kipuato ai ve. Liangkukte bang kikhok thei ve. Puato. Sing peuhmah lui sung pana ki-a kitawm ai ve. Zong limci zaw, zong dawng zaw, gol zaw, mual tung sing kideih lo. A yang hih Lai Siangtho in biakinn sing ding pen lui sung sing deih lo. Mual tung sing deih. Amah lui sung sing pen hiang khawng, pang khawng hi in, limci in, dawng in, a yang muat baih ai. Mual tung sing pen limci loin gil. Tun i Taingen lam na nga pak leu cin. Hi ci kawk leng hi lam hi a um kai ve. Ong hi ci len kai cia maw? Taingen pan pai phei leng Akluai peng pai phei na, Thuklai Lamka khawng lut phei le hang elkon hong pai pah siausiau ai ve. Lamsak lamkhang a singte en le teh, hih tantan pha, pha, pha in tom lit le zai ve. Nevaite zanhal khawng a po na sak le Japan gal ma tua cia phak hi nai ve. Ei teng kum teng gawm leng amah uh zaw lai ai ve. Limci dek lo. Kawi lingleng in a hang tu dong tua khawngah a pai den ai ve. Tuk huih, khal huih, guahpi guah bak, mut den kei, limci lo kawi lingleng a hang huihpi guahpi thuak den. Aih cianga gilling hi hi ta ai ve. Amen. Thuak hau hi, a teci pan ding tam ding hi hi ta ai ve. Halleluiah. Tunin na haksatna huihpi le tuihual na gentheihna Malaysia khawngah gawi cipcipna na thuakna i hah leplep i lau kiaukiau na teng pen na teci pan nading hoih mahmah hi ta ai ve. Halleluiah. Topan hong zat ciangah na gil mahmah, a gil mahmah hi mawk nai ve. Halleluiah. Halleluiah. Lui sung sing bel amah limci ngei mah pang khawng hi na, hiang khawng hin muat pak i cite bai a. Thupha kha sang pak hi na, halleluiah ci ve. Diang seisai na, ai na. Thanem nang khat fong khat hong lut le biakinn tung nawn lo ziau. Muat ziau le lai. Fong gina lo khat hong lut le kongkhak in lum pah vingveng le lai. Tuate muat baih lua. Kizang thei lo ding. Mual tung sing deih ing. Ci ei i Lai Siangtho simna in. Tuni na haksatna khempeuh, na huihpi khempeuh, i haksatna kim le paam, i launa, i tuina teng, i haksatna khempeuh mual tung sing huihpi le tuihualte hi a. Ahi a, gil ding hi a, na teci panna ngah zang nop mahmah ding hi mawk ai ve. Pasian na itna lian semsem ding hi mawk ai ve. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Tun ei lam khawngah zong teci ka pan cianga i vanleng tuan khawng i gen hang lawmten zang nopsa nawn lo. I sanek khawng i gen hanga lawmten thupi sa nawn lo. A USA khawng i gengen hanga tun a pai nai lo ha i gama tua phone sungah a veka gamdang hepia suak hi le lai. Kaito le suang mang hi ta hi. Tua hi cianga min tuate zang nopsa nawn lo. Topa hanga gilkialna, dangtakna, haksatna i tuak kenkente mah teci pang leng tuate muibun bek ai ve. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin thangah mana phat thupi. Ahi a, phat dingah a kilawmpa ahihna tawh phat den ding na hi ve. Halleluiah. Halleluiah. A lina le a tawpna piakkhiatna. Hih pen Pasian in a tapa hong pia piakkhiatna tawh a kipan Khristiante hi ve. Piakkhiatna hong pai mana gupna a ngah hi ve. Piakkhiatna Jesu hong kipiak mana Khristian a om thei bek hi ve maw? Tua ahih manin i hih zawhtan mapanga Topa adinga i nuntakna, i khua-ul, i neihsate tawh Jesu nungzui-a Topa tawh na kizopna a man zo ngiat lai dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Zo tai ngei. Na ngaihnop lailai uh pen ka lungkim lo ai ve. Bang hang? Sia Thawn, khawl ta uh, tua na gen teng ka khantawn uh sikhop nu ngei, khawl lo, hong ci ding na hi ve uh a. Zuih sawm se lo na hih ciang va, a ci hi na. Den peka nong khawlsak ding uh a. Sia Thawn, khawl ta uh, tua teng ka khantawn uh sikhop, na zui ta nu ngei, sikhop nu ngei, khawl, khawl le lo, nong cih zawk ding uh hi na. Tun zuih sawm men lo dan no hiam a. Hei, ci, ci mawk ina. Tua teng pen zuih kipan ni ta. Gupna i ngah nang bel zuih kul lo. A yang maipha ngahte i hih nanga Topa maipha mah zon kul. Lum diatduat hi thei lo. Hamham hi thei lo. Online tutu hi thei sam lo. Lupna tungah gualzo cih bang zong om thei lo ai ve. A dotdot in tangsiang sasam in hamham in gualzo cih bang om thei lo ai ve. Tua cianga gualzawhna i cih pen kalsuan kul ai ve. Amen. Pasian tawh kizom sitset nuntakna tua hi ei guai, a thupi ngiat hi ei guai. Tua pen hiam ding. Hong zui sin aw le. Thuhilhna a lian 10. A neu 10. Hei mawl napi-in i tat kei leh nakpi-in sat kul ahih manin tat masak ding thupi zaw hi. Hei tang tawh hong gen uh hi Pasian in. Tua hi cianga tua hei mawl tawh singphuk na sin ngei unah i bat bul kekhia dede kai ve. Hong leh tuan kei i khut khong khawng kei ai ve. A yanga hiam le pen bun zetzet ai ve. Na nuntakna hei tang banga Pasian hong gen ahih cianga Lai Siangtho sim, thu ngen, kikhawm, Topa tawh kiconnect, kizom. Tua cianga na nuntakna pen tem banga hiam ding, bun zetzet ding. Bang hang tan 10 ong thei lo, mawl lua. A zu khan nuam zaw lai. A ong lo bek mah hi, pil mahmah hi, va hi nu bel ci bang mah. A pil tak a ong ke. Hai ai cia kia hi le lai. Tua hi cianga na maban khong bing nen uh cih pen mawl lua. Hiam zitzet a hiam nuntakna ci uh. A bun zetzet nuntakna. A hing nuntakna. Halleluiah. Amen. Israel mite makai hong kituh uh ai ve. Mosi le Aaron cimtak uh hi mawk ai ve. Makai kituh zong ei mi tawh kibang pian hiam a, lawmte zong makai kituh pian. Ei mite zong makai kituh tuh ina. A mipi li a sia nga cih dan pawl hi ina. A sia sang, a mipi tawm zaw. Mosi le Aaron cimtak ta hang ina, cin Korah le a pawlte in, ei zong sia sem thei le lang. A cih le vantung pana Pasian in, ei! Keima na a sem dingte pen a thangah peuhpeuh hi zenzen kei, a lawp khempeuh hi lo. Ka nasem dingte pen puanbuk sungah ciangkhut 12 hong koih un ci lian ai ve. Puanbuk a cih pen siangtho pen mun sung ai ve. Ciangkhut 12 a cih sese pen amau beh 12 ai cia beh khat pan khat ta ai ve. Ciangkhut cihte a keu ai ve. Tua ciangkhut keu puanbuk sungah koih ding, zingsangte en ding. Ciangkhut lamdang a neipa in makai sem ding. Tua tawh amau na kitel ai ve. Tua ei a dan a tamzaw thukimna khong amau a zang hi lo. Tua ciang ei a tamzaw hai i cianga lem lo ai ve. Tam kigelkhial den ke. A tawmzaw pilin a tamzaw hai i cia. Nupi hai hon khatin a khut lam le man ding hi mawk ai cia. Tua cianga ciangkhut 12 kikoih. Zingsang cianga a et uh le Aaron ciangkhut pen hing mawk ai ve. Teh nei. Gah. Min. Kine thei. Hi rian ai. Amen. Amen. Koi a te hi hiam cih leh ciangkhut khempeuh a ban hin hi lo ai ve. Biakna tau a a kikoih tua Aaron a a hing ai ve. Tunin hiah biakna tau ah na nuntakna na kiluilui nak le hing ding na hi ve. A keusa sel ci ven maw, na vision te hong thah ding ai ve. Muhna hong pai ding ai ve. Na ngai o, na ngai o. Topan thupha hong piak dingte maw, a vana hong pai lo ding. Na ngaihsutna pan hong sel ding ai ve. Tua pen rhema kici, Topa aw ai ve. Amen. Halleluiah. Tua ciang ciangkhut nei khempeuh, a khuazang ua ciangkhut khempeuh a sel hi zenzen lo. Tua biakna tau a a kikoih Aaron a a sel ai ve. Ei biakna tau koi hi a, hih pulpit mai khawng hi ta ai ve. Hih khawng a khut bengbengte hi ta na hi ve ua. Khut lamlamte hi ta na hi ve ua. Tuate pen biakna tau a a kilui na hi ve. Tuate mah hong hing ding ai ve. Na nuntakna hong hing ding, hong sel ding. Mu thei ding, kihong thei ding. Tua pen i pu i pa khanglo laiten Pasian thu na thei lo cianga sikha maihum bang ci pongmawk uh ai ve. A mailam dia gel thei lote maw, sikha maihum bang kei veng aw ci pongmawk ai ve. Tua pen amau Pasian Lai Siangtho a theih loh man hin vision ngah nawn lo, Topa aw za nawn lo, lamlahna ngah nawn lo. Aina, tua cianga koi ci ding, pai ding maw, pai lo ding, sem ding maw, sem lo ding, koi ci ding cih lamlahna ngah nawn lo. Mang bang ta. Tunin ei lamlahna koi a ngah ding? Aaron ciangkhut a hing mah bangah biakna tau ah a kiluiluite, biakinn sungah a omomte, khut a lamlamte, Lai Siangtho a sim, Topa aw a zate lamlahna ngah ngiat ding. Amen.